Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug ntau qhov uas hnub no peb rov qab muaj sij hawm los sib ntsib dua. Kuv yuav rov qab los piav txog ntawm yawg Ntxoov Tua phim nyuj vais ntu peb. Nyob rau lub sij hawm no, ces yawg Ntxoov thiaj li rov qab mus rau tom teb dua lawm. Ces yawg Ntxoov tus poj niam thiab yawg Ntxoov tus tub nkawd ob leeg nyob lawm xwb os. Ces ua li cas nkawd pw pw ib me ntsis txog ib tag hmo, yawg Ntxoov tus poj niam tsaug zog lawm. Ua li cas yawg Ntxoov tus me nyuam cia li maj mam sawv txia ua kiag ib tug phim nyuj vais. Lub sij hawm no ces nws pem tom neeg nkig zej nkig zos lawm os. Ces ua li cas tag kis ib lub tsev nyob rau nram yawg Ntxoov nkawd qab khav puab kiag rau nkawd, ua li cas muaj ib tug me nyuam tseem tuag ntsej muag daj rhuv daj ntseg li lawm xwb. Ua li cas txij kiag thaum yawg Ntxoov mus rau tom teb lawm, lawv lub zej lub zos no cia li muaj muaj teeb meem. Ib hnub ob hnub mas me nyuam yaus yeej tuag lawm ib ob tug. Lawv yeej tsis paub hais tias qhov tseeb yog vim li cas li lawm. Tab sis txhua txhua hnub thaum yawg Ntxoov tus poj niam ua tau zaub tau mov siav, ua li cas yawg Ntxoov tus tub no nws noj mov nws noj me me xwb nws twb tsau lawm. Zoo li nws yeej tsis xav noj mov li lawm, nws noj me ntsis xwb ces nws yeej hais tias tsau lawm. Yawg Ntxoov tus poj niam thiaj li hais rau yawg Ntxoov tus tub hais tias, Tub, ua li cas tau ob peb hnub no zoo li koj tsis qab los noj mov li, koj yuav noj mov me tag npaum li na? Tus tub thiaj li teb rau leej niam hais tias, Ob niam, zoo li kuv noj mov tsis tshua qab thiab kuv noj me me xwb los zoo li kuv hnov tsau lawm, thiab zoo li kuv twb tsis hnov tshaib mov thiab tsis hnov nqhis mov li, koj kav tsij noj. Nyob rau ob peb hnub no, ces hauv yawg Ntxoov lawv lub zos no mas yeej muaj muaj teeb meem. Ib hnub ob hnub mas neeg yeej tuag lawm ib ob leeg, tuag tej tug daj ntseg li xwb, lawv yeej tsis paub hais tias yog vim li cas li. Ua li cas yawg Ntxoov mus nyob nyob tom teb tau plaub tsib hmos nkaus lawm, zoo li yawg Ntxoov nyuaj nyuaj siab txog ntawm yawg Ntxoov tus tub lauj. Ces zoo li yawg Ntxoov tsis kaj siab li, ces yawg Ntxoov thiaj li rov qab npaj ceev nrooj los rau tom zos tom no lawm. Ua li cas tom qab yawg Ntxoov rov qab los txog tom zos tom no, ua li cas zoo li tsis muaj teeb meem los, neeg los kuj tsis tuag lawm thiab, neeg kuj nyob ntsiag to zoo li tsis muaj teeb meem li lawm. Ces yawg Ntxoov tus poj niam thiaj li piav txhua yam rau yawg Ntxoov hais tias, Ob, koj txiv lauj, koj mus nyob tom teb tau plaub tsib hmos no koj puas paub? Yim neeg nyob nram ub qab khav thiab peb yim neeg nyob pem qaum zos, lawv tej me tub me nyuam ces tuag ua ntu zus xwb as, tab sis ua li cas koj los txog tsev tau ob hmos no xwb, tej teeb meem no twb ntsiag tag lawm. Ces yawg Ntxoov mam li teb rau yawg Ntxoov tus poj niam hais tias, Ob, koj hais dag los hais tiag na? Kuv nyuam qhuav mus pw teb tau plaub tsib hmos no xwb es neeg tsis tuag npaum li koj hais, koj yuav ua cas mas? Yawg Ntxoov thiaj li npaj ceev nrooj mus rau pem qaum zos, pem nrog lawv peb yim uas lawv muaj peb tug me nyuam tub tuag. Yawg Ntxoov thiaj li nrog lawv tham, lawv thiaj li hais tias, Ob, hlob Ntxoov lauj, tsis paub hais tias yog vim li cas li tiag. Tau peb hmos tag los ntawd ces peb tej me nyuam ces yeej tuag ua ntu zus xwb tiag. Es koj ne ho mus rau qhov twg lawm? Xav hais tias cov teeb meem no koj twb paub tag lawm no koj tsis paub los? Yawg Ntxoov thiaj li tias, Ob, kuv nyuam qhuav los teb los xwb, tej teeb meem no kuv tsis paub li. Lawv piav piav rau yawg Ntxoov tas, ib me ntsis zoj yawg Ntxoov rov qab los nram tsev nram no. Ua li cas yawg Ntxoov tus poj niam ua tau hmo siav lawm. Ua li cas lawv los noj mov, ua li cas yawg Ntxoov tus tub los noj kiag ob khaw peb khaw xwb yawg Ntxoov tus tub sawv tsees lawm. Nyob rau hmo no lawv pw los kuj ntsiag to thiab. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov kiag ces leej txiv thiaj li nyuaj nyuaj siab kawg li lauj. Vim hais tias hauv lub zej lub zos no thaum nws mus teb tau plaub tsib hmos ces neeg tuag lawm peb plaub leeg lawm. Ces nws thiaj li mus hais rau nws tus tub hais tias, Tub, koj los no kuv nrog koj tham me ntsis soj. Nws tus tub thiaj li npaj ceev nrooj los nrog nws zaum ntawm ntug cub ces nws thiaj li tias, Tub, kuv rov qab noog koj dua. Hnub i thaum uas wb mus zov txiv nyab ntawd na, es thaum kuv muab koj tso nyob rau pem lub pob zeb pem no, kuv mus zov nas lawm, es kuv twb tsis nco qab los hais koj es kuv cia li mus zov nas lawm es ua li cas kuv los txog ntawm lub pob zeb ntawd ntshav liab vog xwb, koj puas paub dab tsi yog dab tsi? Tus tub thiaj li teb rau tus leej txiv tias, Ob txiv, Qhov koj na, hnub ib thaum koj mus kiag rau nrad lawm tib pliag zoj xwb ua li cas kuv txawm pom ib tug tsov loj loj kwv ib tug kauv los lawm, ces nws los ncaj qha rau ntawm kuv lauj, ces kuv cia li dhia khiav lawm ces ua li cas nws cia li kwv tus kauv ntawd coj mus noj saum lub pob zeb, ces nws muab tus kauv noj noj thiab muab tus kauv nplawm nplawm, ces kuv ntshai ces kuv cia li dhia khiav lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kuv ntshai ntshai cuag li ces kuv thiaj li khiav yuam kev, koj thiaj li los tsev ua ntej lawm kuv thiaj li poob koj qab xwb os txiv. Tej ko tsis muaj dab tsi os, kuv ntshai tshaj plaws tab sis koj ho tsis noog kuv ces kuv tsis nco qab muab piav qhia koj. Tus tub hais no rau leej txiv ces leej txiv tseem tsis nco qab xav dab tsi thiab. Ces nyob rau hnub no ces yuav tsaus ntuj, ua li cas lawv rov qab rau mov noj dua, tus tub noj mov me me dua xwb. Nyob kiag rau hmo no lawv pw pw txog ib tag hmo, ua li cas yawg Ntxoov hnov txawv txawv cuag li, tsw ib tug ntxhiab txawv txawv cuag li. Hmo no mas yawg Ntxoov yeej tsis tsaug zog li os. Yawg Ntxoov mam li ua tib zoo saib yawg Ntxoov tus tub zoo li nws nti tas zog nti tas zog, zoo li nws yeej pw tsis tsaug zog li os. Tab sis tiag tiag ntawm tus phim nyuj vais no mas nws yeej paub hais tias yawg Ntxoov yog ib tug neeg muaj txuj, yog hais tias nws yuav mus nrhiav noj lub sij hawm uas yawg Ntxoov nyob no mas nws yeej tsis yooj yim kiag li. Nyob rau hmo no tus tub no pw pw ib hmos zoo li yeej tsis tsaug zog li. Tag kis lub ntuj kaj lawm, ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab nyob rau hmo no.